Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg lossis tias tsoom mloog txhua txhia leej txhia tus. Zoo siab hnub no kuv phooj ywg Zoo Huab Zoo Cua kuj muaj lub caij nyoog rov qab los ntsib sawv daws dua thiab. Ces los rau hnub no lossis tias yog lub hmo no kuv kuj npaj tau ib txoj dab neeg, dab uas nws txaus rhiab thiab txaus ntshai kawg nkaus, yuav coj los piav lossis tias tham pem tso rau saum huab saum cua no txhawm rau qhov tsis kev lom zem rau peb ib tsoom mloog txhua txhia leej txhia tus tau mloog ua ke thiab. Ces nyob li ntawm kuv txoj dab neeg dab no ces muaj lub npe hais tias yawg Xaiv Phaj yog neeg siab lim hiam, poj ruam thiaj ua dab los muab yawg hem tag ib tiam. Ces ua ntej yuav muab zaj dab neeg no coj los piav, kuv vam thiab cia siab hais tias tsoom phooj tsoom ywg lossis tias ib tsoom mloog nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nyob rau tom vaj tom tsev es los nrog kuv sib cog mloog kuv zaj dab neeg no seb kuv yuav muab piav coj mus xaus zoo li cas. Twb tau lub caij nyoog lossis tias lub sij hawm twb tau ntev kawg nkaus los lawm. Thaum lub sij hawm no mas nim no muaj peb ib lub zos Hmoob kws nim no loj kawg nkaus li, yeej muaj peb haiv Hmoob nyob coob kawg kiag. Ces nyob rau ntawm lub zos no no mas muaj ib tug nim no yawg hluas ntawd, thaum lub sij hawm thaum yawg hluas mas yawg hu npe hu ua Phaj no xwb os. Ces suav txij li qhov uas yawg yuav poj niam lawm lawm ces lawv muab yawg hu ua Xaiv Phaj no. Phaj no mas thaum lub sij hawm Phaj tseem hluas hluas mas Phaj yog ib tug tub hluas khib dwb thiab txhob txhob puav kawg nkaus. Thaum Phaj lawv tseem hluas mas nim no Phaj lub neej mas qhov Phaj txhoj puab thiab qhov Phaj nim no txoj kev uas Phaj ua saib tsis taus cov neeg ntawd mas thiab Phaj txoj kev lim hiam no mas Phaj ua li no. Xaiv Phaj mas nim no Xaiv Phaj pom leej twg tuaj mus tham ib tug hluas nkauj nyob rau qhov twg lossis tias muaj ib tug hluas nkauj nyob qhov twg es muaj tus hluas nraug tuaj mus tham tas li mas thaum yuav tsaus ntuj zuag tsawv ntawd mas Xaiv Phaj yeej nim no mus nyas seb tus hluas nkauj uas lub txaj nyob qhov twg no ces Xaiv Phaj mus tso ib tawb quav tso rau ntawm uas nim no lub phab ntsa ntawd no na. Ces kom ib chim ntawd kom uas tus hluas nraug ntawd tuaj mus tham tus hluas nkauj mas kom nyas nyas tuaj txog mas nim no tuaj mus tsuj tawb quav ntawd thiab kom tuaj mus mas tsw tsw quav li kom nws tham txhob tau hluas nkauj li no tuaj na. Ces Xaiv Phaj yog ho zoo li ntawd. Xaiv Phaj ua ua li ntawd siab phem phem no xav, txawj ua ib lub siab phem phem li ntawd. Thaum lub sij hawm uas yawg tsis tau muaj poj niam ntawd muaj ib lub caij nyoog, ces yawg txawm mus tham hluas nkauj. Yawg mus tham hluas nkauj ces cas muaj ib niag nim no hluas nkauj ntawd mas niag leej yawm txiv mas niag tsawv tsawv tau thiab cov niag neeg cem cem, nim no yog neeg cem cem tau kawg nkaus no na. Ces Xaiv Phaj txawm cia li nim no mus tham niag ob niag hluas nkauj ntawd uas yawg pog thaub ntawd ob tug ntxhais. Ces yawg pog thaub ntawd nyuam qhuav hnov aub tom xwb mas twb pib yws thiab no, pog thaub ntawd los kuj yog ib tug niag neeg nkhaus thiab. Yog hais tias lawv tuaj tham yus tej niag me nyuam tham tej ntxhais xwb mas yws plawg plom plawg plom yws daw dom daw dom daw dom li ntag no tuaj na. Ces Xaiv Phaj khwv khwv tau tswv yim ntag ces Xaiv Phaj txawm cia li nqa kiag ib lub pob zeb luaj nkaus li nrig, ya ntxiag mus txog ntua tom hluas nkauj lawv tsev, niag pog thaub laus ntawd tsev. Pog thaub laus ntawd cav yws plawg plom plawg plom hauv tsev, tsov tom nyuag dev na, neb yog tuaj mus yaus ua si, neb tuaj nyiag yus tej qaib tej os, nyiag yus tej qaib tej qe xwb hos nyuag dev tub sab, cov niag dev tub sab ntawd no tuaj. Ces Xaiv Phaj saib zoj nws yws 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 los tig nkaus ntawm sab phab ntsa ntag lauj. Ces Xaiv Phaj teb pob zeb phoob rau sab phab ntsa ntawd ces niag yawg pog thaub laus, dev nws tseem yuav tua kuv tiag no tuaj ces, nyob qhov twg nej sim mus xyuas seb yog leej twg no ces Xaiv Phaj mas ha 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 no ces Xaiv Phaj dhia tib toob tib toob tib toob toob lawm. Ces no, niag thaub laus ntawd tawm tuaj txog, nyuag dev twg tseem yuav tua kuv thiab, sim mus xyuas seb niag ntsej muag tus twg ne, tus dev twg tiag ne tseem yuav tua kuv no ces nim no suav txij li qhov ntawd los lawm Xaiv Phaj rho pob zeb txawb niag pog thaub laus ntawd tag, ces kuj txawm cia li qhov teeb meem no cia li ntsiag. Niag pog thaub laus no ces cov kwv tij thiab cov phooj ywg los sis tias yog tej nim no uas hluas nraug tej mus tham nws ob niag ntxhais ces nws kuj tsis tshua yws lawm thiab no, nws kuj tsis cem lawm thiab, nws tuag yws lawm nyob ntsiag to, nws paub hais tias nws yws ntau ces cov hluas nraug yuav rho pob zeb xa nws taub hau ntag no tuaj ces nim no nws kuj cia li tsum nws tsis yws lawm thiab nws tsis cem lawm no tuaj ces nws ob niag ntxhais thiaj li, hluas nraug thiaj kam mus tham hauv tsev thiab hluas nraug thiaj kam mus tham ntawm tej ntug phab ntsa kws tsis hnov mag niag pog thaub laus ntawd cem lawm thiab no tuaj na. Mas Xaiv Phaj zoo zoo siab kawg nkaus li. Ces nim no Xaiv Phaj yuav paub tias Xaiv Phaj ua los yeej hais nroo nreb thoob zej thoob zos tias leej twg txawb pog thaub ntawd tab sis yeej yog Xaiv Phaj ua ces thaum ntawd Xaiv Phaj tsis tau muaj poj niam na. Ces Xaiv Phaj zoo siab kawg nkaus. Ces Xaiv Phaj zoo zoo siab ces nim no nws yog ib niag hluas uas txawm tau los dwb kawg nkaus thiab. Ces txawm muaj ib lub hmo nim no Xaiv Phaj lawv mus tham hluas nkauj no, muaj ib niag hluas nkauj ntawd mas nim no hmo ntawd muaj ib tug nyuag hluas nkauj uas yog nim no nyob txawv zos tuaj ces tuaj nrog niag hluas nkauj ntawd pw rau tom uas ntug zos. Ces cov niag hluas nyob hauv zos txawm mus yos thiab mus tham ob niag ntxhais hluas nkauj ntawd no tuaj ces nim no lawv mus yos ces ob niag mus ua teb los ces ob niag sab sab ob niag tsis teb. Lawv tsa npaum cas los ob niag tsis teb, ob niag cia li nim no uas tsis niam hais lus rau lawv vim rau qhov tias niam thiab txiv los kuj mus pw teb tag thiab ces yog yuav teb lawm no tuaj los tsam ib pliag tau nrog lawv nyob thiab ces nim no txhob teb tso, puas chawj yus pw yus no. Ces niag hluas nraug teb tsa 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 ob niag hluas nkauj ntawd tsis sawv li. Ces nim no ob niag hluas nkauj ntawd txawm tsis sawv ces Xaiv Phaj mus xauj, ua cas nim no hluas nkauj tsis sawv los cov yawg no ces lawv tias tsis sawv li as, seb koj puas muaj peev xwm tsa tau xwb, koj tsa tau ces koj kuj mus tham xwb ho peb ces tsa tsis laib li as no tuaj ces nim no Xaiv Phaj txawm hais li no, pais peb mus tod tso es, peb ua txuj mus nyob sawv daws mus nyob tom nws phab ntsa tod tso es, ua txuj mus tsa tsa nws tso kuv mam li qhia rau nej es nej txav deb zog na. Ua li ntawd ces no pab me tseem mus tau muaj plaub tsib leeg rau tom hluas nkauj lub niag phab ntsa. Ces lawv hu hu hluas nkauj tsis teb ces Xaiv Phaj yoj yoj teg rau lawv tias kom lawv nyob twj ywm no ces lawv tseem nyob twj ywm ces Xaiv Phaj mus muab Xaiv Phaj pob tw twb nkaus rau ntawm nkawd taub hau qhov chaw pw ntawd, Xaiv Phaj ntsuj tib niag paus nphoov no ces nim no pab me nraum no ces luag hi hi ha ha hi hi ha ha no ces pab me mas luag zoo siab los tib tooj tib tooj tib tooj taug kev los lawm li. Ces ob niag hluas nkauj ntawd txawm phij tsov tom qias neeg, phij ntsej muag liam ntsej muag qias neeg no tuaj lawm. Ces muab lawv cem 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 nto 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 ob ncaug ces Xaiv Phaj lawv sib tw dhia los txog pem kev no ces Xaiv Phaj mam mab mam nyas nyas rov qab pais ces ua txuj xuav xuav mus txog ces ob niag npog tseem yws yws hauv tsev, ob pog tseem cem cem ntawd nti ob ncaug ces ntsej muag qias neeg tsis muaj ntsej muag qias neeg ces ntsej muag liam txwv tsis muaj liam txwv no hauv tsev ces Xaiv Phaj txawm tias, Es ua cas nim no neb ho yws yws os? Ces ib niag pog txawm teb zoj ntawd, Nim no twb yog cov ntsej muag xuaj ntawd ces tuaj tso paus rau ntawm wb phab ntsa ntawm no rau wb mas. No ces Xaiv Phaj cas txoj thaj tsab ntse, Cas lawv xuaj luaj li, tus twg cas cov khiav los ntawd tod los? Yog kawg ntshe cov ntsej muag ntawd ntag no ces nim no Xaiv Phaj tseem thov thov txim, Ob, thov txim hluas nkauj, ob tug muam neb txhob xav tsi, ntshe cov niag ntawd niag tsis tsim txiaj, neeg xuaj thiaj li ua ntawd xwb, neb txhob xav li cas. Kuv txawm tias tuaj nrog neb ua si thiab no tiag, puas xav li cas tsis xav li cas no ces thov nrog neb nyob pliag mas. Ces thaum niag nrog nws tham tham li ntawd tas nrog Xaiv Phaj tham tham ces nyob los nyob no ces Xaiv Phaj los, nkawd los qhib kiag rooj rau Xaiv Phaj mus nrog nkawd nyob ces Xaiv Phaj mas zoo siab tsis zoo, hu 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 tsis teb, tso ib paus rau cav teb yus thiab, cav tseem qhib qhov rooj yus nrog nws nyob tib si. Yus ua lub niag tsab ntse xwb cas nws cav niag mag ib paus tas cav niag qhib qhov rooj rau yus nrog nws nyob thiab lawm. Tsov tom hluas nkauj ntawd nim no nws tsis sawm zoo, nws sawm mag paus nws thiaj li qhib qhov rooj ntawd ne. Ces Xaiv Phaj lub neej mas Xaiv Phaj coj niag cwj pwm liam liab zoo li ntawd. Ces nim no tom qab no ces tau tsis ntev ntawd ces Xaiv Phaj txawm los yuav poj niam. Xaiv Phaj los yuav poj niam tag lauj no ces nim no thib no Xaiv Phaj yuav tau Xaiv Phaj tus poj niam ces nim no Xaiv Phaj twb muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm qhov nrab neej los yog lawm. Nim no los rau yav uas qab ntawd Xaiv Phaj twb muaj hnub nyoog 30 tawm xyoo ntawd ces thaum no nws twb muaj li ob tug nyuag me nyuam, peb tug me nyuam ntawd lawm. Ces Xaiv Phaj mas yog ib tug neeg uas ntse ntsuav na, tab sis mas lim hiam no. Nyob mus nim no muab luag tej tsiaj tej txhu, nyiag luag tej tsiaj tej txhu los yeej tsis lees li. Tej thaum lawv twb ntes yug luag tau yog nws los lawv yeej paub tias yog nws nyiag no los nws yeej tsis lees li. Ua mus ua los Ces nyob rau hauv lawv lub niag zos hauv txawm muaj ib tug niag poj ruam no na yom. Ces Xaiv Phaj txawm cia li, nim no niag poj ruam ntawd mas tsis yog tsis zoo nkauj thiab ho niag zoo nkauj tsawv thiab, yog niag neeg loj loj siab siab dawb dawb thiab ces Xaiv Phaj txawm cia li mus muab niag poj ruam ntawd mos deev no na. Xaiv Phaj muab niag poj ruam ntawd mos deev ces nim no Xaiv Phaj muab niag poj ruam mos tag ces nim no Xaiv Phaj txawm cia li ho muab niag poj ruam ua dev ua npua li ntawd tag. Ces thaum lub sij hawm uas muab mos ua dev ua npua tag ces niag poj ruam kuj tsis hais li cas rau Xaiv Phaj ces Xaiv Phaj hais zoo zoo ntxias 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 poj ruam zoo zoo siab ces Xaiv Phaj tias Xaiv Phaj mas muab cov niag suav suav rau poj ruam kom poj ruam txhob txom nyem no ces poj ruam zoo siab los pom. Ces txhua hnub thiab txhua hmo thiab txhua lub caij nyoog, ces ntev los tau ib lub caij nyoog ntawd ces Xaiv Phaj yeej nrog rawv niag poj ruam pw, muab niag poj ruam ntxias puag pw rau txhua txoj hau kev, rau puag nram tej liaj tej teb tej tog kev tej thaum nws yog uas nim no uas tej niag tog vaj tog tsev los Xaiv Phaj yeej mus muab nws nyas ntxias ces nim no muab nws ua tuab ntwm li ntawd li xwb. Ces thaum lub sij hawm uas nws zoo li no lawm no na, ces tom qab no tau twb tsis muaj ib lub caij nyoog ntshe nim no kwv yees tau li ntawm qhov ntshe twb muaj li ob peb lub nyuag hlis xwb na. Ces niag poj ruam tseem muaj ib nyuag qho me nyuam rau hauv plab ces niag poj ruam tseem ntuav ntuav na. Ces hnub ntawd ces Xaiv Phaj thiab nkawd mus nraum teb ces Xaiv Phaj lawv qab ces Xaiv Phaj nyas nws mus nraum teb ces niag poj ruam ntawd mas niag hluas nkauj ne. Ces Xaiv Phaj nyas nws mus nraum teb ces nws mus rau nraud ces Xaiv Phaj lawv nws qab rau nraum teb ces mus txog nraud ces Xaiv Phaj muab nws nim no coj los hlub tag lawm no ces niag poj ruam tseem hais lus ua tab ua tauv tias poj ruam lub plab o lawm no ces Xaiv Phaj tias yog o ces kom poj ruam mus hais lwm tus xwb, kom txhob hais Xaiv Phaj no ces poj ruam kuj tsis yog neeg ruam thiab los kuj lub siab quaj ntse ces poj ruam tsis kam ces hnub ntawd ces poj ruam tuav rawv Xaiv Phaj tes xwb lauj. Ces tsam no ces Xaiv Phaj poj ruam nkawd sib rub sib rub sib rub ces ub ntshai tsam ntsis muaj neeg tuaj pom no ces Xaiv Phaj tseem muab poj ruam ntaus ces poj ruam quaj laug laws ces poj ruam quaj nrov nrov thiab lauj. Ces ub saib zoj ntshe yuav pom tiag luag neeg tuaj yuav pom tiag luag tsam no. Ces thaum lub sij hawm uas nws zoo li no lawm ces Xaiv Phaj txawm muab niag poj ruam nyem caj pas, ces poj ruam cia li tau tag lub neej txoj sia. Thaum lub sij hawm uas poj ruam tau tag lub neej txoj sia ces Xaiv Phaj cia li khiav los tsev lawm ces Xaiv Phaj los nyob twj ywm tom tsev no ces txheej niag laus thaum ub ntawd mas lub teb lub chaw tsis tau vam meej thiab, ces lawv tsis tau muaj chaw kuaj, tsis tau muaj chaw xa la xuj li cas hais tias sib tsuam tau li cas tias yuav sib liam koj liam kuv tau li cas no na. Ces lawv yeej pom hais tias thiab nrab neeg yeej paub tias Xaiv Phaj mas yeej niag siab phem phem thiab li li hiam Xaiv Phaj yeej ntxim ntxias cov niag, yeej ntxim ntxias niag poj ruam ntawd nim no puag pw thiab muab ntxias hlub ntag no, ntxias coj los nim no ua niam txiv no ces lawv yeej muaj ntsis yog liam rau Xaiv Phaj ces lawv tseem hu cov neeg tuaj thaum lub sij hawm lawv pom poj ruam tuag ces lawv tseem coj poj ruam coj los tha tag ces nim no lawv tseem sib tsuam cov neeg ntawd ntag no ces sib tsuam sib tsuam sib tsuam cov neeg ntawd tag zej tag zos yeej tsis muaj tus twg lees li ces lawv txawm hais rau Xaiv Phaj seb puas yog Xaiv Phaj no ces Xaiv Phaj tseem foob lawm thiab ntag no. Ces tsis mus tsis los thiab ces nim no thaum lawv muaj rooj plaub zoo li no lawm no tuaj ces nim no lawv yeej tsis ntseeg hais tias yog Xaiv Phaj vim rau qhov Xaiv Phaj yog tus uas pheej nim no yeej muaj ib nrab neeg nyiag pom Xaiv Phaj tham tus poj ruam no no tuaj ces Xaiv Phaj tsis lees ces lawv sib ua sib ua cuam lus no mob siab khuam na. Twb muab poj ruam coj mus tham tag lawm ces lawv sib ua cuam lus no mob siab khuam ces lawv txawm los mus haus ib co dej dab hais tias yog tias tsis yog Xaiv Phaj no ces kom, lawv yeej liam ntsees rau Xaiv Phaj lawm tab sis lawv tsis nplua Xaiv Phaj. Yog tsis yog Xaiv Phaj no ces kom Xaiv Phaj cia li ua neej noj qab nyob zoo, kom Xaiv Phaj vam meej, kom Xaiv Phaj tsis txhob ua nim no muaj kev cib nyeej muaj kev npam kev khaum cas. Yog hais tias yog Xaiv Phaj no ces kom Xaiv Phaj cia li ntsib txoj kev txom nyem, kom raug npam raug khaum, kom Xaiv Phaj cia li muaj nim no mob lag ntseg dig muag mus li no tuaj ntag no. Ces lawv sib hais cuam lus no tag ces nyob tau tsis ntev tom qab no, thaum lub sij hawm uas Xaiv Phaj muaj hnub nyoog li 45 xyoos rau 50 xyoo ntawd, ces Xaiv Phaj txawm cia li ua ib tug niag neeg Cas twb ntev ntev lawm lawm ntshe yog niag poj ruam tsis muaj chaw mus los cas. Poj ruam niaj hnub los nrhiav Xaiv Phaj mas Xaiv Phaj mus rau txoj kev twg los Xaiv Phaj zaum xwb los yeej ua yog toog ntsib poj ruam, poj ruam rov los nrog Xaiv Phaj nyob, khawm Xaiv Phaj rau ub rau no, muab Xaiv Phaj tawb li ub li no no lawm. Ces nim no Xaiv Phaj txawm mus rau txoj hau kev twg, txawm rov qab los tsev es pw li cas los yeej ua yog toog yeej npau suav, yeej ntsib niag poj ruam rau txhua txhia txoj kev li. Xaiv Phaj twb mus tom tej liaj tej teb, tej lub caij twb tsis muaj dib muaj taub, tej thaum mas nws muaj tej lub nyuag dib, tej thaum mas nws muaj tej yam li khoom uas yus twb tsis tau npaj, es cia li nyob ua yus tej nyuag hnab ruam, cia li nyob tom tej liaj tej teb no rau yus tej kawv no tuaj ces, o, Xaiv Phaj ntshai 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 ces poj ruam muab Xaiv Phaj raws rau txhua txoj kev lawm. Ces ua ua thaum kawg ces Xaiv Phaj cia li ua dhau los ua ib tug neeg, nim no ua li peb hais ntawd na, peb hnub zoo ces plaub hnub mob, peb hnub zoo plaub hnub mob li na. Cia li mob qhov muag tsis pom kev, nyob nyob cia li mob tes mob taw, mob tuag tes tuag taw, tsis hnov lus lag ntseg no tuaj ces lawv ua neeb thiab ua khawv koob ces yog niag poj ruam xwb tiag lauj. Ces muab poj ruam ua li ntawd ces poj ruam tsis txaus siab ces poj ruam los mus muab nws nim no uas pos pob ntseg, muab nws pos qhov muag no tuaj thiab cov niag qhov uas lawv foom nim no Xaiv Phaj kom Xaiv Phaj uas nim no raug npam raug khoom ntawd ces cia li los aiv Xaiv Phaj. Ces ua rau Xaiv Phaj cia ua li ntawd ces txog ntua rau qhov kawg ces Xaiv Phaj dig muag tag, Xaiv Phaj tsis pom kev li lawm. Xaiv Phaj cia li ua ib tug niag neeg qhov muag dig tag, ces Xaiv Phaj kuj yuav tuag kuj tsis tuag. Ces Xaiv Phaj cia li nyob ib tug txom txom nyem mas Xaiv Phaj mas mus txoj kev twg mas xuas xwb no ces xuas xwb ces tej tub me nyuam muab yam twg kuj noj ces thaum tshaib tshaib plab lawm lawv muab yam twg tsis tsheej yam los nws xuas tau yam twg los nws cia li noj du lug li xwb xwb tsuav nws tshaib plab no tuaj Xaiv Phaj lub neej. Ces cia li npam thiab cia li khaum rau qhov ntawd. Ces thaum lub sij hawm uas nws dig muag ntawd lawm mas nws cia li vwm lawm thiab os, ces nws cia li tsis hais niam Xaiv Phaj li lus, nws cia li mus hais poj ruam xwb lauj. Ces nws hais nws cov lus thaum nws hais rau poj ruam, lub sij hawm uas nws mus ntxias poj ruam nim no kom poj ruam muab rau nws, poj ruam lub cev rau nws lauj ntawd xwb ces nws hais rawv cov lus ntawd tag mas nws hais tej nyuag lus uas poj ruam thiab nkawd mus pw ua ke rau tej nyuag uas nim no nws muab poj ruam ntxias coj mus pw ua ke rau tej nyuag qab vaj tsib taug puag tom tej kev liaj kev teb, puag tom tej nyuag kev uas nim no uas mus liaj mus teb lossis tej tsev liaj tsev teb li, nws hais rawv poj ruam thiab nkawd cov lus ntawd lawm xwb mas nws hu hais rawv poj ruam lub npe. Ces ua ua ces nim no lawv kho tsis tau ces los rau ib lub nyuag caij nyoog thiab lub sij hawm tom qab thaum lub sij hawm ntawd Xaiv Phaj ib nyuag tsim meej pem zog ces thaum ntawd tsis hais cov lus ntawd os. Ces lawv mam noog zoo zoo rau nim no Xaiv Phaj hais tias, ub, yog cas tiag, thaum koj vwm ntawd koj yeej hais rawv cov lus poj ruam ntawd xwb, ua no es koj puas nim no niag ruam ntawd yeej yog koj nim no muab nyem caj pas tuag lawm thiab koj yeej nrog rawv pw puas yog no ces, ub, thaum ntawd ces yawg mam nco ntshai, yawg tsim tau meej los lawv kho kho yawg ces yawg tsim tau meej los ces yawg mam tias, ub, yog yawg kawg mas thov tsoom neeg thiab lub teb lub chaw es tsis txhob muab yawg coj, kom pab kho yawg thiab yawg lees lawm yawg txom nyem dhau lawm. Ces niag poj ruam yeej yog yawg muab nim no mos hlub tas ces yawg muab ntxias hlub tag ces poj ruam hais tias poj ruam lub plab no o lawm no ces yawg thiaj muab poj ruam nim no uas nyem caj pas ces poj ruam thiaj tau tag lub neej txoj sia li ntawd lawm. Hu ua poj ruam no ces yeej yog yawg ua tus nim no niaj hnub nrog pw ntag, yawg muab ntxias pw txhua hnub txhua hmo thaum poj ruam tsis tau tag lub neej txoj sia ntag, thov kom lawv cia ua neeb mus kho qhov ntawd no ces lawv ua neeb mus kho npaum li cas los yeej tsis tau li ces ua ntawd ces yawg dig muag tas ne ces lawv dig muag tag ces lawv kuj tsis pom qab hais cas, lawv kuj tsis nplua thiab, twb kuj tau ntau lub xyoo thiab ces nim no lawv zoo siab thiab na, yawg dig muag tag thiab yawg tsis pom kev ces ua ua ces yawg txom nyem dhau lawm ces yawg lub qhov muag ces los xab nab ua qhov muag qaim hli ces yawg tsis pom kev li ces ua ua qhov muag saum tag ces yawg nyob nyob txom nyem khua ces ua ua tom qab no ces yawg tiv tsis tau yawg txoj kev txom nyem ces yawg cia li nim no xuas xuas tau Yawg cia li hais rau cov me nyuam, ces yawg vwm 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 thiab ces tej hnub zoo ces kuj zoo, tej hnub vwm ces kuj vwm na. Ces muaj ib lub hnub ces yawg zoo ces nim no yawg yeej hais tias yawg poj ruav ntawd yeej los nrog rawv yawg nyob tua rau yawg tes txhua hnub txhua hmo, thiab muab yawg coj cab rau ub rau no, qhov yawg mus ub mus no ncig tej qab vaj tsib taug ntawd yog poj ruav tua rau yawg tes. Thaum lub sij hawm yawg vwm lawm ces thaum ntawd yog poj ruam nrog yawg nyob no na. Ces yawg hais li ntawd ces los rau ib hnub tom qab ntawd ces yawg thaum lub sij hawm yawg tsim tau meej pem ntawd lawm ces yawg cia li ua txuj kom cov niag xeeb ntxwv mus nqa ib raj riav los rau yawg yuav siv es yawg yuav tws me ntsis no tuaj ces yawg cia li muab rab niag riav ntawd coj los tua tua ntawm tes ces yawg cia li muab, twb nkaus yawg mas yog ib tug neeg ntse ne. Thaum ntawd ces txom nyem dhau hwv lawm ces yawg muab twb nkaus rau ntawm yawg plab ces yawg ua txuj vau hlo rau av ces rab riav tshaj plaws yawg plab ntawd saud ces yawg tuag lub neej txoj sia tag li ntawd. Ces cov neeg mam li uas nim no muab coj los sib tham pem thiab nws qhia rau lawv lawm ces lawv mam paub na. Ces lawv mam muab sib los sib qog qhia hais tias yawg Xaiv Phaj no mas yog ib tug neeg siab phem siab lim hiam. Nws lim hiam kawg, nws muab poj ruav mos, nws niaj hnub ntxias poj ruav nrog poj ruav pw. Thaum poj ruav muaj me nyuam lawm mas nws lub siab lim hiam, nws tseem ntshai tsam ib ntsis nws tau plaub ces nws muab poj ruav nyem caj pas poj ruav tag lub neej txoj sia. Yawg thiaj li khaum tag tias dig muag tsis hnov lus ua rau yawg nim no ua li tej laus thaum ub hais tias tsuab quav noj lawm xwb no mas cos kuas txog qhov yawg nyoo yawg tus kheej li yawg cia li muab yawg txoj sia txov ntawd coj mus pov tseg, vim rau qhov hais tias yog txoj kev uas nim no yawg siab lim hiam yawg thiaj npaj thiaj khaum tas yawg tiam neej. Ces zaj dab neeg no mas yog ib zaj dab neeg uas nws kuj yeej txaus rhiab thiab txaus ntshai, vim rau qhov yus lub siab txoj kev phem, yus lub siab txoj kev lim hiam, es yus ua li ntawd thiaj ua rau yus no uas muaj txoj kev npam kev khaum loj npaum li ntawd cos kuas txog qhov uas yus rov qab muab yus tus kheej tua. Vim rau qhov thaum thawj yus mus tua luag tab sis ua mus ua los ces chim no yus tsis pom qab ua txog twg lawm ces yus txoj sia nyob nyuaj yus thiaj rov qab muab yus tua li ntawd. Ces muab tham coj los piav pem los sis tias muab tham pem coj tso rau saum huab saum cua no txawm rau qhov ua kev kawm los sis ua sab sij huam rau peb sawv daws ib tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus tau mloog ua ke thiab ho muab piav ua dab neeg tso rau peb sawv daws tau mloog ua ke tsim kev lom zem rau saum huab saum cua no. Es tom qab no zoo siab thiab ua tsaug ntau rau cov phooj cov ywg los sis tias cov niam cov txiv thiaj li tias tau los koom kuv txoj kev piav pem los sis tias tham pem tso saum huab saum cua no los txog li qhov kawg nkaus no. Es muaj lus ua sawv daws tsaug qhov pab txhawb nqa, ua tsaug ntau.